Socheng Lenta Diopani Ruthiang Long, Dr. Himanta Biswa Sarma Apiso Long Leke Nampu Alam Ki Keklang. Chainong Kang Huatum Rong Asaradi Deng Kachingnang. Chokihola Mini Stadium Along Anam Ki Sopa Pik Penajok, Ani Siaphan, Suri Thongkera Phonangji Pu Penajok, Chokihola Higher Secondary School Pathua Klamalongsi, Theng Piaru Malongsi, Long Bichi Du Karbi Telenhan, Lunkilun Audition Ki Enpon Nangkoklo. Kardom Pinya Berta Thandang Pi ni Dipti Killing Pi, Nonarju Panikta, Pirtang Tonpen. 17 number Socheng Dhenta constituency ke parlo Deopani Ruthiang Long Along Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Apiso homestay pen trekking biponji pu amen pen longle namdet pu Socheng Dhenta APHLC asong pen lamthep pangdak pon Lasya hok pen kalima kalangma Karbiangnong Autonomous Council atum prabjin pen ritarlip vetnang po pu kachuningri athe Bangswadim non habit ki pan lok lapen tuwar kaselam lok lopu ferang ke along nang pachini dun Berta pangdak pon Dilip Tokbi 365 News India Badak mendubi Gobind Rongpha lapen Selim Kwa labang swadung along isi Bariang Long do labang suang long along Dr. Himanto Biswa Sarma Piso alangli menpen Riniki Guia Sarma alangli menpen Ciri surisi 1000 bigas alangli kinampon po cingkrak daklo tapi non alangli tum kam tak lempon bomlo alangli tum non haladak inglong long papan bomlo tapi angko la kemtap setami kimpon bomlo sila hai kam ki claim ki Karbiang long sor chini dun masidi dun dem asi nili tum alangli tum apana bangke la alangli tum ke kichi ki bia tum benak alangli tum apana bangke ladak Karbiang long ke long li tanam long le asona kam dak lem long le le nang litum Karbiang long Autonomous Council pen la pen team of Karbiang long pen kupi kacuma tha sinang litum kiche tum phan ki Georgi punang litum kema thapon lo la pen pa klem pon lo si chukidam tang ni chuklu joni aprang ni litum phana ki than VTC chairman ke hai bronson terang ni litum phani than bang ke je labang solong le ke ajat tak klem dam de kachu yor phan le ni litum ke kimang kali chu yor da Georgi nili tum ningarong lo lapenang ko labang so lamang ke inglong karlu dam ye phansi alang likidam cho lapen arnam kardom dam ye phansi kedam cho arnam kachor dom dam lapen inglong karlu ke majok dar long pusi to jok kurwang tu lasin litum doklip lo sitame nor bang ke alang litum emtap kimpon lo asona kam klempon bom lo lapen development ason ans tame alang litum klempon lo alang litum non kar ki kar jutulong bang ke ili kar biatum tame development ason long dun po usia lang litum kaneng ji lasin litum jasimet ke tim Karbiang long lapen Dr. Himanto Biswa Sarma tuma phanta pachini lo je ladak ke alang litum amen pen tulok ke dagya taklem long li angko jong se klem ji pulo litum karbi karbagatum tame kiplang ki tum dulang lapen lagele Dr. Elituma sar CM alang li jong si ki klem ninghang por ke alang li men pen klem non nani litum thangta khamki dun ta thaiwe lapen klem na 1000 bigha khali 2000 bigha le alang litum ninghang pustame paena sitame banga khai bangila dak klem long le pusidin litum pini tatang no nang litum pan khamki thib jong si klem det pulutang te litum pini nang litum aphan nang pachini lo nilitum sang sepin pen kaprek step to nilitum menang ko Ale chipalong jia phan kai ke ta muniratum ajara sonta claim hai la son si ale ka cho NG pupen kanghu kanghi pen beha bepar choklem pon bom patumi ani le thota son thak thak si ale long thu ji me ne pu choma tha si chainong beha klem bang phuatum chainong kanghu jia phan nang barlo bon sitame alang tum ko pai ke lang no jok rongarar tum nep dun long lok lo Sonsi patumi ni phai thong kep chichi bomtiar ni nijang Karbiang long lakhai si Dwaramla constituency ke parlo wo thadlang so borpothara na rong thomara thur pakpen chainong kanghwa kurja tuma phan kinep kangnang ponlong kanghu ponwe ka tuma men lake Mofi Jyoti lapen Mohammad Gulab Mia pusi chethan pon Mofi Jyoti ahem Singimari Rajagaon Mohammad Gulab Miak Kus Bihar pusi chethan pon labang solong rada tumpen kaningje pona tengke chainong ke doahem chainong aroi penamat ingbolapsi bi wo phak ke doahem aroi long pen inghu pon la pusi than pachini pon lasila sona bang phua tuma phan arona teng
sodak pen insai pon vek nang ji pusi kene pon long vek arada tum pen ningje pon adun thu wothat langso raikom sai khia tumari deng hodai dam si puthot raikom sai khia tum si kang sai pon jia phan chepari deng pon lo beta pangdak pon chinthong pen martin ingleng 365 news india মই ধৰক মানে গৰু চুৰ কৰি লৈছে এই জংঘল ভিতৰত বাইকটো লুকাই থৈ সিহঁতৰ কাৰণে খেদালোঁ ৰাতিটো নাপালোঁ এতিয়া 3 দিন ধৰি আমি বাইকৰ লগত পহৰা দি এতিয়া এই বাইকটো ল'ব আহিছে তেতিয়া মানুহটো ধৰি পালোঁ আচ্ছা এতিয়া গৰুটো লৈ গ'ল মানে ফাৰ্ষ্ট গৰু লৈ গ'ল মোৰ দুইটা ডাঙৰ হাল 1 লাখ টকা দাম কৈছে দাম কৈ পেলাই আকৌ এই এসপ্তাহ আগতে 1 লাখ টকা দাম কৈ পেলাই গৰু কিনিব আহিছিলে Nilip constituency ke parlo Chokkihola longsita me CM Dream Project Pen Mini Stadium Auditorium Hall Chokkihola phanta panongsi kimponlo lapen labangso mini stadium ke dam tang pai pai chiklo niphai crescer capsi ingpu ponlo MSC Povitro rong piari deng pen ingpu pon tanglo Longbi chidu Karbi Talent Hunt Singing Competition Karbi Film Society atum patir pi pen along kilun audition and ponbom wangbom si chiti niphai thongkep arni Chokkihola mini stadium along Kapa dojia phan arni hotpon lo bonta Nilip Sports Association atum pen mini stadium along jongsi padoponji pulotangte arni sia phan suri thomkep rapho pipon vegnanji pu anam ke en kiso parpinga jok dopon unedet si Chokkihola Higher Secondary School pathua klam thengpiaru malong si audition peman ponang koklo bonta lapu hawara radatum lapen chirok to atum pen kaningje ponke lapuson angsong anat kirung ponji kali akele tangka phan ane pathe ongchot loputa chethan pon lapu NSA atumpen sitame lapusona nam ki en ke paso parpik pulotangte non eprang ke wang jilang arnia phan ke mai thai ki bipon ji phan isi the tana ki sung chetong ponang kok pola pen ajada program ate mai thai le ingni ponji pusitame tangka phan akasik sak the pikhang jang ji athe lam sokali suri thong kebra pho atangka ke puta chithan pon lasi isi ningduk me me lama bangke pini labang so audition ke en sitame ador ke en kiso parpik pena jok Nilip Mini Stadium Sports Complex abangke peman pon unedelo pusi pherangke thengno thanpon audition ke en along chepate duna tumaphan krung kangsai mate judges SE Kathar Prasanti So Nikatok BP atumsi lun kilunate ot alam the langdun si krunging saidun kilun ka chepate atum angthek mate result abang lun kilun jume pik atum aphan ke adimalong amasi megha audition entry card abang piponlo ajaha atuma bang aphan ke Facebook page longbi chidu talent hunt puwa longsi longpon pupusi Karbi Film Society atum pachini pon Berta pangdak pon Nilipen Mosesterone 365 News India Pinya Berta la pal se kang tonik lo arni keme kardom